Diolch yn fawr. Diolch yn fawr Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ddofal di ac yn gweddio ar ei ti bresynoli dy hun yma neu'n plith ac i'n harwen ni ac i'n nerthu ni wrth i ni ddyrchafu ac i geisio dy wyneb. Tyr di'n plith, yn gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ganu emyn rhif 719, 719, molwn di o ddew ein tadau, uchel wyl o foliant yw. 719 gyda sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Nos Iau yma sy'n dod, nos Iau Mai 19, fe fydd ein cwrgweddi misol yn cael ei chynnal. Felly ar y drydydd nos Iau o'r mis, nos Iau yma hanner awr wedi 7 fydd ein cwrgweddi. Hoedfa nesaf, pnawn Sul hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heisedd am rhif 289. Mae'r iachawdwriaeth rad mor fawr. 289.
Mae'n darlleniad o pistol cyntaf Pedr, 1 ar ail benod, gan darllen y 10 adnod gyntaf. 1 penod 2, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Wedi rhoi heibio gan hynny bob drygioni a phob twyll a rhagryth a chenfigen a phob gogon air, fel rhai bychau newydd enni, chwenachwch ddidwyll laeth y gair fel y cynnyddwch trwyddo ef, os profaswch fod yr arglwydd yn dirion. At yr hwn yr ydych yn dyfod megis at fain bywiol a wrthodwyd gan ddynion, eith'r etholedig gan ddiw a gwerthfawr, a chwythau megis meini bywiol ydych wedi'ch adeiladu yn di-ysbrydol yn offeiriadaeth sanctaidd i offrymu a berthau ysbrydol cymeradwy gan ddiw trwy Iesu Grist. Oherwydd paham y cynhwysir yn yr ysgrythur, weler wyf yn gosod yn seion beng congl fain, etholedig a gwerthfawr, ar hwn a gred ynddo nis gwaradwyddir. I chwi gan hynny yr rhai ydych yn credu y mae yn urddas, eithir i'r anifuddion y mae'n a wrthododd yr adeiladwyr, hwnnw a wnaed yn ben y gongl, ac yn fain tramgwydd, ac yn graig rhwystyr i'r rhai sydd yn tramgwyddo wrth y gair, gan fod yn anifydd i'r hwn beth yr ordeiniwyd hwynt hefyd. Eithir chwi ydych rywogaeth etholedig, brenhinol offeiriadaeth, cenedl sanctaidd, pobl briodol i ddiw, fel y mynegoch rinweddau'r hwn a'ch galwodd allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. Yr rhai gynt nid oeddech bobl, ond yn awr ydych bobl i ddiw. Yr rhai ni chawsech drigaredd, ond yr awr hon a gawsoch drigaredd. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron ac yn dod nid yn ein heiddiannau ni, ond yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, i ni unwaith eto yn dod a'n mawl a'n deisyfiadau ger dyfron yn dyfoliannu di am ddarparu y fath ffordd o iachawdwriaeth, ffordd y gall pechaduriaid fel ni, rhai a wrthodod dy air di, ac eto trwy dy ras y bod yna ffordd i bechaduriaid i fod yn blant i'r holl alluog. Ac felly o Dduw, i ni yn llawenhau am yr iachawdwriaeth yma, yn llawenhau am yr heddwch sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist, ac am faddeuant pechodau. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti dy fod ti yn Dduw sydd yn ein cadw ni bob dydd ac yn ein harwen ni, ac yr wyt ti yn un sydd wedi addo ein harwain yr holl ffordd ar hyd y llwybr dyrys yma, hyd nes y cyrhaeddwn i'r nefoedd pan y cawn dy weld i wyneb yn wyneb. Ac felly o Dduw, i ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod at un sydd ar fath ofal dros ei blant. Ac yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn agosau at y blant, ac i ni yn gofyn unwaith eto ar ei ti agosau ato ni, na fyddwn ni yn teimlo'r pellter hwnnw rhyngom ni a thithau. Na fyddwn ni yn teimlo'n bell oddi wrth y presenoldeb y nefolaidd yma. Y byddi di yma yn cynhesu pob un calon sydd yma. Hyd yn oed yr rhai sydd yn bell oddi wrth y bethau di ac yn dewis fod yn bell oddi wrth y air di. I ni yn gweddio bydd ysbryd i ar waith mewn modd mor rymus y bydd yn meddalu ac yn cynhesu y calon fwyaf oer. Felly o Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti fod yma gyda ni, i ni gyd, i dyfoliannu di am yr hyn oll yr wyt ti, o Dduw, yn un sydd yn abal i wneud pethau rhyfeddol, unwaith eto yn yr oes yma i ni'n byw yn ddi. I ni yn gweddio Dduw am ein gwlad ac yn gweddio am dy bobl ar y dydd yma, lle bynnag ymaint yn dod i ymgynnull ynghyd, i geisio dy wyneb, i dyfoliannu di. O Dduw, i ni yn gweddio yn y dyddiau blin a dyrys yma, byddi di yn dod ac yn nerthu dy bobl, a byddi di yn dod ac yn llenwi y mannau hynny o addoliad gyda'r bresenoldeb. Ac hyd yn oed o Dduw, y bydd y bresenoldeb yn peri, y bydd yr adeiladau yn cael ei llenwi a phobl yn dod i geisio ac i ddod i alw ar dy enw. O Dduw, yr wyt ti yn abal i wneud hyn, i ti yn un sydd yn gallu gwneud trwy rhoi y gorchymyn. O Dduw, un gair oddi wrth y ti, ac yna gall pethau trawsnewid mewn eiliad. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am y fraint o gallu dod o sil i sil, ac mor dyrys yw'r sefyllfa yn ddynol ac yn i'r olwg, i ni yn gwybod o Dduw bob un oedfa. Mae bob un oedfa yn bosib y gellu di dod lawr i'n plith
ac y gellu di gwneud pethau rhyfeddol. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch am y fraint o gallu dod gyda gobaith yn ein cylonau ni, yn gwybod o Dduw, os yw yn unol â thywyllus di, yna y gellu di ddod lawr yn rymus i'n plith. Ac felly rho'r disgwyliadau hynny ni heddiw, heno yma, ac yn ystod yr wythnos, y byddwn ni yn dod o Dduw i geisio dy wyneb, i ni yn cyflwyno'n cwrdd-gweddi ti ac yn gofyn i ti o Dduw, i ddod i lawr arnom ni yn nerth yr ysbryd glân, i ni'n gweddio byd y bresenoldeb yn amlwg iawn gyda ni, ac y byddu di yn arwen ni yn ein gweddiau. O Dduw, i ni yn gofyn i ti rhoi dy baich ar ein cylonau ni, i alw arna ti i ddod i lawr unwaith eto, i ddod â phobl yn ôl at y ti dy hun. Felly o Dduw, bendithion hamser yma nawr, i ni'n gweddio am ein hoedfa, am yr cyfnod byr yma, a byddwn ni yma yn dy di. I ni'n gweddio byddu di yn amlwg ar waith, ac y byddu di'n cadw'r un drwg i ffwrdd. Felly o Dduw, bendithio ni a helpa ni yn ein hymdrech i daddoli di. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu emyn rhif 643, 643. Dyw'n darpar o hyd at raid dynol ryw, yw'n cysur i gyd a'n cymorth i fyw. 643, gyn ni sefyll i'w chanu. Bye.
Nawr yn testyn o 1:4 pennod 2 ar 10fed adnod. Y rhai gynt nid oedd eich bobl, ond yn awr ydych bobl I Dduw. Y rhai ni chawsech drigaredd, ond yr awr hon a gawsoch drigaredd. Nawr, ni yn byw mewn oes rhyfedd iawn. Mae yn oes sydd yn llawn dryswch, ansicrwydd cymletodau. Mae yn oes efallai o bob oes, lle byddwch chi'n meddwl, wel, mae'n anodd dychmygu beth fydd ymhen rhai blynyddoedd. A dyn ni'n agosau at y cyfnodau y blynyddoedd, y misoedd olaf ar y ddaear, pwy a wyr, a yw'r ail ddyfodiad yn agosau, wel, clywed rhai yn dadler falle bod yr genhedlaeth I ni'n byw yn ddim mor hyfedd, mor bell, ac mae e'n gwneud I chi ystyried o ddifri. Ac ni'n byw mewn gwlad unigryw iawn. Dwi'n yn gwybod os na, wel, does dim rhyw lawer o wledydd fydde'n gallu dod yn agos at ein gwlad ni, mae e'n wlad unigryw yma yng Nghymru. O feddwl am yr hyn y mae'r wlad wedi ei phrofi dros y blynyddoedd, a oes na unrhyw genedl arall ar wahân I Israel ei hun sydd wedi profi y fath fendith, yn enwedig dros yr canrifoedd diwetha, hyd yn oed 1000 o flynyddoedd, lle chi ddadler 2000 o flynyddoedd. Os ydych chi'n mynd nôl at cyfnod Seintiau Dewi Sant ac chi'n edrych dros hanes ein gwlad ni, mae e'n hanes rhyfeddol. Pa wlad arall fydde'n gallu sôn am y fath hanes ar wlad hon? Ac yn aml, dwi'n mynd gwybod os chi'n cael y profiadau yma, ac ni'n cerdded o gwmpas ein trefi a'n dinasoedd ni ac yn y blaen ac yn gweld y cestyll mawr yn aml pan yn cerdded yng Nghaernarfon neu rhywbeth felly, neu Caerphilly yn agosach at Gartre a Caerdydd yn sicr. I chi'n cerdded tu fas i'r waliau. Dwi'n aml di bod ar tîm criced yna yn tu fas I waliau Castell Caerdydd ar ôl bod na rhyw gystadleuaeth tu fewn i'r muriau ac yn aros i'r bws I ddod i'n casglu ni sefyll reit tu fas I waliau'r castell. Dyna lle ni'n sefyll yn ein dillad bach gwyn ni ac yn barod I fynd gytre neu yn barod I gyrraedd neu beth bynnag. Ac ni'n sefyll yn edrych ar waliau'r castell ac ni'n meddwl byddwn ni ddim yn sefyll fan hyn 2000 o flynyddoedd yn ôl. Byddwn ni ddim yn sefyll fel hyn yn gwisgo'n kit criced ni. Falle bydde bat o ddefnydd I ddal rhywbeth I ffwrdd rhyw saith yn hedfan trwy'r awyr neu beth bynnag. Ac chi'n meddwl beth oedd yn mynd ymlaen reit wrth droed waliau'r castell. Beth oedd y sefyllfa fel? Y milwyr yn taflu pethau drosodd ac yn y blaen. Mae'r dychymyg yn gallu mynd yn rhemp, ond yw yn meddwl am yr holl gestyll, a'r holl frwydro, a'r holl ymladd, ac yna falle meddwl beth oedd e fel pan doedd dim brwydro tu fas i'r cestyll. Ac ewch I ar hyd hanes ein gwlad ni ac yn meddwl, petai'r waliau yn gallu siarad, beth fydde'r waliau ni ddweud? Petai modd I waliau I adrodd hanes? Mi fydda hanes rhyfeddol yng Nghymru. Mi fydda yna hanes o frwydro ac yn y blaen, a pob math o dristwch ac yn y blaen yn digwydd o un pen o'r wlad i'r llall. Ond yna beth chi'n mynd o'r cyfnodau hynny ac yn mynd o'r waliau'r cestyll I waliau eraill sydd fel cestyll, y capeli sydd ar hyd y lled o wlad. Dychmygwch chi petai'r waliau'r capeli yn gallu siarad ac yn dweud am hanes ein gwlad ni. Mi fydde'r wal yn gallu dweud, wel, roedd na bobl yma yn eistedd ac yn addoli Duw a'r dagrau'n llifo wrth nhw feddwl am eu pechodau ac yna'n gadael yr capel yn llawen. Mi fydde'r waliau falle yn gallu dweud, roedd na'n gannoedd ar filoedd o bobl wedi gadael y drysau yn llawenhau I bod nhw wedi dod yn blant I Dduw. Ac yna falle bydde'r waliau'n dweud, yna feithon ni trwy gyfnod pan oedd neb yn dod. Ac yna falle bydd yr waliau'n dweud ond fe ddat diwygiad ar ôl diwygiad yna ac yna pobl yn dod I fewn ac yn eu cannoedd yn dod ac yn gallu adrodd yr hanes. Ond beth fydde'r waliau'n dweud heddi? Be fydde waliau dinas Caerdydd, petai'r holl gartrefi a'r castell a'r capeli sydd yn ein dinas ni, sôn am ein gwlad ni, be fydde'r ar adroddiad fydden nhw'n ei dweud? Mi fydden nhw'n gallu tystio I gymaint o fendithion dros gannoedd o flynyddoedd. Mi fydden nhw'n gallu dweud, I chi'n gwybod pwy bregethodd fan hyn, I chi'n gallu dweud pwy dath I gredu fan hyn, ond chi'n gwybod be fydden nhw'n dweud nawr? Be sydd wedi digwydd? Does neb eisiau dod i'r capel dim mwy.
Does neb ag awydd. Mi fydden nhw'n dweud yma na grefyddau eraill yn cael eu chynnal yn ein capeli ni. Mae'r crefyddau eraill wedi prynu'n capeli ni ac maen nhw'n addoli rhyw dduwiau eraill yn ein capeli ni. Dyma beth sydd wedi digwydd yn ein gwlad ni. Ac yna fydden nhw'n edrych ar y cartrefi ac falle byddai'r brics a'r concret a'r pren yn y cartrefi yn tystio. Yr oedd na Gristnogion yna fe byw fan hyn, sdim Cristion di bod mes dros canrif. O'r dyddiau cyntaf gafodd y tŷ adeiladu. Yr oedd y bobl yn mynd i'r capel, ond sneb wedi mynd i'r capel trwy'n drysau ni yn ein cartrefi ni ers 70, 80, 90 mlynedd bellach. Dyna be fydd yr waliau yn ei ddweud heddi, ond mae'n drychineb wrth feddwl a'r holl ddryswch. Petai'r waliau'n gallu siarad am y capeli sydd fod fel ni ac sydd fod i bregethu'r gwirionedd. Mi fydden nhw'n dweud, dwi ddim yn gwybod be maen nhw'n canu. Dwi ddim yn nabod y tonau, nid tonau ysbrydol yw'r ein, maen nhw'n tonau cnawdol, llawn balchder. Dydyn nhw ddim yn addoli Duw. A mae'r geiriau, mae yna rhywbeth yna sydd yn dod â rhyw atgof i fi, byddai'r waliau'n dweud. Ond pwy a wyr beth yw'r geiriau maen nhw'n canu? Maen nhw'n ail ddweud nhw, a does dim dymder iddyn nhw, ac yna mae'r pregethwr yn sefyll fan ni, a mae pawb yn chwerthin, mae pawb yn cael lot fawr o hwyl, a mae'r plant yn cymryd rhan, a mi fyddai'r waliau'n dweud, be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd i'n gwlad ni? O, mae yna ddryswch yn does na. Mae yna rhyw benbleth anhygol. Adnod 3. Os profasoch fod yr arglwydd yn dirion, neu gallen ni ddehongli hwnna, gan eich bod wedi profi o diriondeb yr arglwydd, ac yna beth wedwn ni yw hyn, fe ddylai'r cynlynol fod yn wir. Os ydych chi yn Gristnogion, gan eich bod chi'n honni, glywson ni bore yma'n do, am y nifer hynny falle, a falle bod ni'n byw mewn oes lle mae hwn yn fwy nag i ni yn ei ddychmygu. Mae yna lawer heddi sydd yn honni bod nhw'n proffesu fod yn blant i Dduw, ond eto i gyd, dydyn nhw ddim wir wedi profi. Ac falle rhyw ddydd fe ddaw hwn yn fwy amlwg. Ond i ni'n byw mewn amser lle yma yna gymaint o ddryswch, yma yna bobl yn proffesu fan hyn yn fan draw, ac eto nid yw i bywydau nhw'n dangos hynny. A mae celonau nhw'n dangos rhywbeth gwbl wahanol. Ond, gan eich bod wedi profi, os yw hwn yn wir, fe ddylai'r celonol fod yn wir ohonoch chi. Hynny yw, mae yna modd yng nghanol yr holl ddryswch, mae modd dirnad yr hyn sydd yn iawn, yr hyn sydd yn wir, a'r hyn sydd o Dduw. Mae yma yn yr ysgrythyr. Falle yr hyn sydd yn ei peri fod yn broblem yw nad yw yn boblogaidd. A'r hyn arall sy'n achosi problem yw mae'r lleiafrif eithafol sydd yn dal yr ochr yma, achos mae'r mwyafrif wedi troi cefn yn llwyr. Ond y mae dal yma, y mae gair Duw dal, yr un mor wir heddiw ag yr oedd o'r blaen, y mae yr un neges yw ac yr un canllawia sydd yma, ac felly yr hyn sydd yn wir o pobl sydd yn honni eu bod nhw wedi profi o diriondeb yr arglwydd yw'r hyn y fyddwn ni'n edrych arno heddi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr hyn oeddem ni. Ac yna'r hyn ydym ni nawr, ac yna dwi eisiau gofyn am yr hyn ydych chi. Wel, yn gyntaf yr hyn oeddem ni. Wrth feddwl am yr hyn ydym ni nawr, mae yn help yn aml i feddwl am yr hyn oeddem ni. Mae'r adnod yn dweud, os yn blant Duw nawr, yna hyn oedd yn wir amdano, nad oeddem yn blant i Dduw. Dyna oedd yn wir amdano ni. Os i ni'n honni bod ni'n blant i Dduw, os ni'n honni bod ni wedi profi o diriondeb yr arglwydd, yna'r hyn oedd yn wir amdano ni, nad oedden ni yn blant i Dduw pryd hynny. A ydych chi yn gallu gweld gwahaniaeth yn hyn oeddech chi a'r hyn ydych chi nawr? Dyna'r cwestiwn, ddigon syml, dwi ddim yn anodd heddi, does dim byd anodd dim unrhyw wythnos, ond yn sicr dwi ddim yn anodd heddiw. A ydych chi wedi gweld gwahaniaeth yn eich bywyd chi heddiw a'r hyn oeddech chi cyn i chi broffesu? A oes newid wedi bod yn eich holl berson? A yw y newid yma yn rhywbeth annaturiol i chi? A yw e'n rhywbeth annaturiol? Chymod be'n aml iawn dwi'n meddwl am y cwestiwn, ac bydde ddiddorol cyn i fi esbonio'r cwestiwn i weld beth yw eich ateb cyntaf chi.
Ac oedd hi yn y deintydd yn ddiweddar, ac fe ddwedodd y deintydd, a dwi'm yn gwybod os oedd hi'n amef y mod i'n mynd i ddweud, pan fi'n dweud celwydd, falle bod hi'n nabo fi yn gwybod, sut oedd hwnna'n teimlo? A ambell waith, dwi'n dweud, popeth yn iawn, a fi'n siŵr bod hi wedi gweld ar fy ngwyneb i nad oedd popeth yn iawn. Ond cyn iddi ofyn y cwestiwn, fe nath hi ddweud, y mae hwn fod i frifo. A wedyn gofnodd i fi, wnaethoch chi deimlo'r boen. Achos bod hi'n dweud wrthai mae'r ateb cywir oedd, odi mae yn brifo, fe ddwedes i, do fe frifodd yna lot fawr. Ac falle bod hi'n amef o mod i'n mynd i roi'r ateb ac gwahanol mwyn osgoi'r pigiad neu'r driniaeth neu beth bynnag. A falle'r un peth gyda rai yno chi. Falle wrth ofyn y cwestiwn, a yw'r newid yn eich bywyd chi yn rhywbeth annaturiol i chi? A falle fyddwch chi'n dweud, na, mae'n gwbl naturiol. Os felly chi wedi cael yn anghywir. Mae'r ateb yn anghywir. Os yw'r newid yno chi yn rhywbeth i chi'n gallu egluro, rhywbeth sydd yn naturiol i chi, yna dydych chi ddim wedi profi o dirioneb yr arglwydd. Achos yr ateb cywir oedd, dyw e ddim yn naturiol. Mae e'n annaturiol. Mae e'n rhywbeth gwbl estron i ni. Ni wedi clywed hyn yn cael ei ddweud yn aml, os gallwch chi egluro drwy'r rhesymau ddynol yr hyn sydd wedi digwydd i chi, yna nid yw hynny o Dduw. Os ydych wedi newid a'i fod yn rhywbeth y tu hwnt i chi, yna mae'n addawol. Mae o Dduw ydyw. Mae crefydd Cymru yn rhywbeth naturiol iawn. Mae capelwyr Cymru wedi cael ei magu ar Gristnogaeth Cymreig. Maen nhw wedi cael ei magu ar ddarllen y Beibl. Maen nhw wedi cael ei magu ar beidio mynd i ambell i le ar y Sul. Maen nhw wedi cael ei magu ar dysgu'r adnodau, ar canu'r emynau. Mae e'n naturiol. Maen nhw wedi cael ei magu ar y peth ac maen nhw'n hoffi'r peth gan amla. Y rhai sy'n dal yn mynd i'r capel. A mi fydden nhw'n dweud, ydy, mae e'n naturiol, dyma beth ydw i, ges i fy ngeni fel hyn. Gai ddweud wrth rhain ni'n garedig iawn, dydych chi ddim wedi deall. Achos yr hyn sydd ganddo chi yw crefydd Cymreig sydd yr union yr un beth ac unrhyw grefydd arall yn y byd. Crefydd dynol yw e. Ond fan hyn mae'r crefydd Gristnogol, y gwir grefydd Gristnogol, yn rhywbeth annaturiol, mae'n rhywbeth oddi fri. Yr rhai gynt nid oeddech bobl, ond nawr ydych bobl i Dduw. Yr rhai ni chawsech drigaredd, ond yr awr hon a gawsoch drigaredd. Mae hyn oedd yn wir o bob un Cristion. Yr oedd adeg pan nad oeddech yn eiddo i Dduw, nid yn bobl iddo, ac yr oedd adeg pan nad oeddech yn un a dderbyniodd o'i drigaredd, hynny sydd yn wir. Ydych chi'n gallu cofio hynny? Ydych chi'n gallu cofio'r adeg yn eich bywyd pan nad oeddech yn eiddo i Dduw? Ydych chi'n gallu cofio'r adeg yn eich bywyd pan nad oeddech wedi profi o dirioneb a trigaredd yr arglwydd? I rai, yr oedd hyn yn gyfnod o ychydig o flynyddoedd yn unig gan ei bod wedi dod i gredu tra'n blant, neu yn ei harddegau, ac felly yn naturiol. Maen nhw'n edrych nôl, efallai bod y cof, mae e dal yno, ond gan iddyn nhw ddod i gredu'n blant, mae'r cof yn gyfnod byr yn ei bywydau, gan mae cyfnod byr oedd e o gymharu â'i hoedran nawr. Ond i eraill, mae'r cyfnod efallai yn gyfnod fwy hir. Blynyddoedd efallai yn y diffeithwch yn y byd, yn trigo ymhlith pobl y byd, ac nid yn rhan o bobl Dduw. Yr oedd adeg pan oeddech yn un o'r dorf yn rhodio ar y llwybr llydan sydd yn arwain at distriwt yna, oedd eich hanes chi. Ydych chi'n gallu cofio'r adeg honno, pan yr oeddech chi ar y llwybr llydan. Mae Pedr yn cyfeirio at adnodau o Hosea, benod gyntaf ar 9 adnod, a Duw a ddywedodd, galw ei enw ef lo am i, canisnyd ydych bobl i mi, ac ni bydda fi chwythau yn Dduw. O cymherir ar sawl a drodd i ffwrdd o Dduw. Dyna be mae'n ei ddweud. Mae'n cymharu ar rhai a ddewisodd troi cefn arno. Yr rhai a lygrwyd a safonau paganiaeth. Dyna be mae'n ei ddisgrifio. Rhain nad oedd am fod yn bobl i Dduw, ond dyna beth ni'n gael wedyn yw datganodd Dduw nad oeddent yn bobl iddo, ac na fyddai ef yn Dduw iddyn nhw. Ond nid yna cyflwr pob un ohonom sydd wedi cael ein geni.
Ond nid ydych chi'n gallu cofio yr adeg yna yn eich bywyd chi pan nad oeddech chi yn un o bobl Dduw? Genir pob un yn elynion i Dduw, pob un yn rhodio ar y llwybr llydan, pob un yn bechaduriaid. Nid oes awydd gan neb i geisio Dduw, y gwir Dduw, ond nid yw hwnna'n wir, nad oeddech chi am geisio'r gwir Dduw. Nid oes un yn naturiol am dderbyn ffordd yr arglwydd, nawr mae hwn yn wahanol i'r sawl sydd yn dewis dilyn llwybr grefyddol, gan mae llwybr o greuwyd gan ddyn yw honno, ffordd sydd yn caniatáu pechod a balchder yw crefydd. Mae crefydd yn wastraf amser. Crefydd sydd yn y byd, beth yw e? Yw ffordd o ddyn yn chwilio am ryw ateb ond yn llenwi falchder, ond mae gwir grefydd yn gwbl wahanol. Ond dyw e ddim yn naturiol, achos fe'ch ganwyd chi yn elynion i Dduw ac neb yn ceisio Dduw. Mae yna lawer yn ceisio Dduw ar llythyren bach, y dyfach, yn creu Dduw o'i hunan, llawer sydd yn creu Dduw felly, ond oes neb yn ceisio'r gwir Dduw. Dyw e ddim yn naturiol i chi yn elynion i Dduw. Ydych chi'n cofio'r adeg hynny? Sut oedden ni? Mor bell o bethau Dduw. Efallai wedyn magu ar aelwyd lle'ch bod chi'n clywed yr efengil, i chi dal yn bell, a'ch calonnau dal yr un mor galed. Ydych chi'n gallu cofio hynny? Gallech chi ddadle rhai sydd wedi clywed yr efengil bod eu calonnau nhw'n galetach na'r sawl na chlywodd yr efengil erioed. Os nad yn bobl i Dduw, yna i chi'n bobl i rywun. Wel, mae'r ysgrythyr yn ddigon clir fan hyn. Ydych chi sydd yn Gristnogion yma heddi yn gallu cofio beth oedd y fel? Mae dyma beth oedd y fel, eich bod chi yn bobl yn eiddo i tywysog y byd hwn yr un drwg yn gaeth weisio, neu falle doeddech chi ddim yn ei ddernad ar y pryd, doeddech chi ddim yn deall bod y peth yn wir ar y pryd, bod chi'n un o bobl tywysog yr tywyllwch, doeddech chi ddim yn sylweddoli hynny, ond wedi dod i gredu, chi'n cofio nôl, a chi'n gallu gweld, mi roeddwn ni'n gaeth, mi roeddwn ni'n un o gaeth weisio yn yr un drwg. Yn gaeth i bechod, yn byw i bleser. Ydych chi'n gallu cofio hynny? Chi sy'n Gristnogion yma heddi, yn gallu cofio'r adeg yr oeddech chi yn byw i bleser, yn byw i'r hunan. Ydych chi'n cofio sut yr oeddech chi'n gwneud penderfyniadau? Ydych chi'n gallu cofio gwneud penderfyniadau bob dydd? Yn ôl yr hyn y penderfynoch chi oedd yn iawn. Yn ôl pa bynnag safon oedd yn siwtio chi ar y pryd. Hynny yw, byddech chi'n dewis rhyw lwybr. A sut wnaethoch chi benderfynu fe? Yr oeddech chi yn dewis beth oedd yn eich siwtio chi. Doeddech chi ddim yn meddwl, ai hyn oedd y peth iawn i wneud yng ngolwg Dduw. Gai ofyn i chi, ydych chi'n cofio sut oeddech chi'n teimlo ynglyn â beth oedd pwrpas eich bywyd pryd hynny? Sut oeddech chi'n edrych ar sefyllfaoedd personol? O ran pwrpas eich bywyd chi'n bersonol, ac yna falle yn lleol a byd eang. Beth oedd pwrpas ddynoliaeth? Ydych chi'n cofio sut oeddech chi'n meddwl? Sut oeddech chi'n yn gweithio'r pethau yma mas? Pan oeddech chi'n edrych ar y newyddion, sut oeddech chi'n meddwl yn edrych ar y newyddion? Ac yn gwrando ar y gwleidyddion yma, mynd trwy pethau nhw, ac yn gweld, wel, maen nhw'n dweud gymaint o gelwydd, maen nhw'n dweud gymaint o dwyll, ac chi'n meddwl, beth sydd yn wir? Sut oeddech chi'n meddwl cyn i chi ddod i'n Gristion? Sut cyn i chi ddod i gredu? Beth oeddech chi'n meddwl amdano chi eich hunan? Beth oeddech pwrpas chi ar y ddaear? Mor bell oedden ni. Gai ofyn i chi sut oeddech chi'n gwrando ar air Duw? Ydych chi'n gallu cofio sut oeddech chi'n gwrando ar air Duw cyn dod i gredu? Ond nid oedd na rhyw bellter. Falle dim diddordeb, dim ymdrech i wrando. Os oedd cyfle peidio dod i'r cwrdd, yna fyddech chi ddim wedi dod i'r cwrdd. A mi fydde yna ryw esgus drwy'r amser. Pen tost, tipyn bach o anwyd, gwddwg tost. Beth bynnag yw mae yna esgusodion diri, wythnos prysur da fi, wythnos nesaf lot o waith gen i, a felly mae rhaid fi ofalu amdano fi hunan. Ond nid yna be fydde fe, mi fyddech chi'n chwilio am esgus. Erbyn hyn, dyw pobl ddim yn chwilio am esgus, maen nhw'n cadw i ffwrdd, mor bell ac y gallan nhw. Sut oeddech chi? Ydych chi'n gallu cofio beth oedd y fel? Achos i ni gyd wedi bod yna, do? I ni gyd wedi bod yna. Rhyw bellter rhyngom ni a dyw pam, doedden ni ddim yn bobl iddo, doedden ni ddim yn rhan ohono, doedden ni ddim yn rhan o'r teulu, doedden ni ddim yn deall yr iaith.
Ydych chi'n cofio'r caledwch oedd yna? Efallai bydd rhywun yn dweud rhywbeth yn glir ac i chi'n gwybod yr oedd yn ddisgrifiad ohonoch chi, ond gymaint oedd y caledwch eich calon chi. Doeddech chi ddim am glywed, ac felly roeddech chi'n gwrthod clywed, doeddech chi ddim eisiau clywed, ac fyna byddech chi'n meddwl am rhywbeth arall. Dwi di wneud e, chi di wneud e. Efallai oedd yn dod yn rhy agos, ac felly roedd na gymaint o galedwch, gymaint o bellter, yr oedd na wrthodiad i wrando. O, ydych chi'n cofio'r oerni yr oedd na? Doedd dim brwdfrydedd ganddo chi. Dwi'n aml yn ei ddisgrifio fe, meddwl am y corau sydd yng Nghymru. Pe ydych chi'n dod, yr corau yn dod i'r oedfa, bydden nhw ddim yn canu fel maen nhw'n canu yn y côr. Côr yr ysgol. Plant yn canu yn y côr yr ysgol. Maen nhw'n agor i cegau nhw. Maen nhw'n canu nerthu pennau nhw. Mae'n soniarus yn canu tenor, bas, alto, soprano. Maen nhw'n canu'n hyfryd. Mae yna frwdfrydedd. Mae'r athrawes i dweud, mae rhaid chi agor eich cegau. Chi'n dod i'r capel. Mae yna oerni. Pam ddylen ni ganu hwn? I ni di bod na. Ni di bod na. Does dim yr un brwdfrydedd. Pam? Dydych chi ddim yn bobl i Dduw. Dyna beth i ni'n gallu cofio. Chi sydd yn Gristnogion, ydych chi'n cofio hynny? Ydych chi'n cofio dod i'r cwrdd? Ac doedd dim lawer o frwdfrydedd ganddo chi. Ac efallai roedd na atgasedd yno chi. Doeddech chi ddim am fod yma. Mae Pedr yn cyfeirio eto yn Hosea pennod 1:6, a dywedodd yr arglwydd wrtho, galw ei henw hi Lo Ruama, ac na chwanegaf drigarhau wrth di Israel, eithir dygaf hwynt ymaith yn llwyr. Dyna chi ddarlun Trienus yn bobl y gwrthodir trigaredd iddynt. Yn bobl nad oedd wedi profi o drigaredd Duw. Dim heddwch gan y bobl yma. Ydych chi'n cofio teimlo diffyg heddwch? Dim sicrwydd. Ydych chi'n cofio yr adeg honno pan nad oeddech chi yn bobl i Dduw, lle nad oedd sicrwydd ganddo chi. Dim gobaith gennym. Doeddech chi ddim wedi profi o drigaredd yr arglwydd. Doedd dim sicrwydd, dim heddwch, dim gobaith o gwbl ganddo chi mewn bywyd, ond yn mynd o ddydd i ddydd a rhyw wacter yn eich bywyd chi. Ni'n gallu tystio hyn. Dyna oeddem ni yn deffro bob bore, yn gwybod, neu o leiaf yn gwybod yn yr is-ymwybod, bod na rhywbeth ar goll. Yn gwybod bod na rhywle yn yr enaid, bod yna un y byddwn yn atebol ger ei fron. Ac yno roedd yr aniddigrwydd yma'r anfodlonrwydd y gwacter, efallai ofn, gan nad oedd trigaredd yn eiddo i ni, ac felly ni'n deffro bob bore. A falle yn glo iawn. Dwi'n aml yn meddwl am, fel dwi'n gweld ambell pan dwi yn dod i droi'r cyfrifiadur ymlaen. A chi'n gwasgu'r bwtwm yna i dderbyn yr e-byst i gyd i fewn. Ac yna maen nhw'n dod un ar ôl y llall, a maen nhw'n llenwi'r tudalen. Yn fachos i, maen nhw'n llenwi sawl tudalen. Lawr. A maen nhw'n dod un ar ôl y llall, a maen nhw'n llenwi gyda'r llythyrau electronig yma'n dod i fewn i'r cyfrifiadur. Mae deffro yn y bore felly ambell waith yn diwedd. Chi'n deffro yn y bore am yr eiliad bach, mae popeth yn iawn ac yna maen nhw'n dod i mewn y pryderon a'r ofnau pethau sydd. Ond chi'n gwybod beth mae'r byd yn ei wneud? I'r Cristion efallai bod y pryderon, mae'n cofio amdanyn nhw fewn eiliadau, ond yna mae'n gallu ymddiried yn yw. Ond i'r byd, maen nhw'n deffro yn y bore, does dim gobaith ganddyn nhw. Ac mae'r rhaid yn nhw feddwl am rhywbeth arall yn reit gloi. Mae'r rhaid yn nhw fynd am jog bach siar o fod. Mae'r rhaid nhw cael cawod bach cloi. Wedyn maen nhw'n sortio'i gwallt mas. Wedyn maen nhw'n goffo cael ei bwyd a'i brecwas iach. Ac maen nhw wedi gweithio'r peth mas. Maen nhw'n chwilio oriau yn y peth. Maen nhw wedi bod fyna a maen nhw wedi prynu'r pethau. Maen nhw'n bwydydd iach mae gyd. Maen nhw'n mynd allan a maen nhw'n mynd i redeg. Pam? Mae'r rhaid nhw lenwi bywyd o rhywbeth. Mae'r ofnau ma'n dod i fewn. Beth yw pwrpas bywyd? Sa eisiau meddwl am bethau felly. Na i fyw am y dydd. Ac felly maen nhw'n mynd allan a maen nhw'n redeg. A maen nhw'n mynd a maen nhw'n cadw'n iach. A maen nhw'n dod nôl cael cawod. Maen nhw'n mynd i'r gwaith. A maen nhw'n llenwi dydd. Maen nhw'n weithwyr caled. Maen nhw'n byw i weithio. Gwaith yw popeth iddyn nhw. Ac yna maen nhw'n dod gatre. Maen nhw'n gweithio to, maen nhw'n gweithio'n galed, pam mwyn cael mwy o arian, ond hanner, 3/4, bron iawn yr holl reswm yw hyn. Dyn nhw ddim yn gallu delio gyda bywyd. Does dim, dwi'n mynd gwybod beth yw pwrpas bywyd. Dyn nhw ddim yn gallu cael yr heddwch mewn bywyd, ac felly maen nhw'n mynd trwy ddydd, maen nhw'n mynd trwy'r wythnos, o un pleser i'r llall, o un gwaith i'r llall, yn llenwi bywydau, pob math o bethau. Pam? Achos nid ydynt yn bobl i Dduw.
a dydyn nhw ddim wedi profio drigaredd Duw. Ydych chi'n cofio hynny? Ni'n gallu tystio. I ni'n gallu dweud hyn gyda gymaint o awdurdod. Chi'n gwybod pam? Achos ni wedi bod na. Na pham ni'n gallu dweud hyn gyda sicrwydd. Na pham dwi'n gallu dweud na. Mae unrhyw pregethwr yn gallu dweud na. Dyna be mae'r byd fel. Dyna sut maen nhw'n deffro bob bore. Dyna sut maen nhw'n mynd i gysgu bob nos. A dyna pam maen nhw'n gwneud y pethau yma. Dyna pam ar nos Wener mae'n rhemp yn Dinasoedd Caerdydd ac holl trefi'r gwlad. Dyna pam fod pobl yn gwneud y pethau gwirion yma a ddim yn cofio fe'r bore wedyn. Pam mae ofn ganddyn nhw, does dim pwrpas i fywyd a mae rhaid boddi'r teimladau yma mwyn cael rhyw fath o bleser. Ond yr rheswm amdano fe, nid ydynt yn bobl i Dduw. Nid ydynt wedi profi o drigaredd yr arglwydd. Ond dyna fel oedden ni. Pob un ohono ni sy'n Gristnogion yn gallu tystio i hynny. Ewch chi siarad ag unrhyw Gristion, mi fydden nhw'n dweud yr oedd yr adeg honno pan nad oeddem yn bobl i Dduw, yn adeg gwag, dibwrpas, llawn ofn. Ond yn ail, yr hyn ydym ni yn gwbl wahanol. Yr rhai gynt nid oedd eich bobl, ond yn awr ydych bobl i Dduw. Yr rhai ni chawsech drigaredd, ond yr awr hon a gawswch drigaredd. Dyna chi eiriau. Diolch byth am y geiriau yma, ond yn awr. Mae rhywbeth wedi digwydd. Rhywbeth wedi achosi y fath newid. Os nad oes na ond nawr yn eich bywyd chi, yna gellir dweud ydych chi ddim yn blentyn i Dduw. Mae'n amhosibl eich bod chi'n blentyn i Dduw. Dydyn ni ddim yn sôn fan hyn, ond yn nawr bod rhaid bod y profiad wedi bod ar ryw eiliad arbennig, ar ryw ddyrnod arbennig. Fe allai fod yn hynny, fe allai fod dros gyfnod arbennig. Ond un peth y gellir dweud, yn gynt yr oeddwn ni'n ddall, nawr dwi'n gallu gweld. Gynt yr oeddwn ni'n fyddar, nawr dwi'n gallu clywed. Gynt yr oeddwn ni yn y tywyllwch, nawr yn y goleuni. Gynt nad oeddwn ni yn bobl i Dduw, ond nawr yr wyf yn blentyn i Dduw. Ond nawr, oes na ond nawr yn eich bywyd chi? Mae yna rhywbeth wedi digwydd i'r Cristion sydd wedi achosi'r fath newid. Gynt nid oeddem yn eiddo iddo, ddim yn rhan ohono ddo, dim diddordeb hyd yn oed. Ond yn waith na hynny yn elynion iddo. Ond nawr, nid hynny sydd wir bellach. Nawr yn bobl i Dduw. Mae'r bedwaredd adnod yn y benod hon. At yr hwn yr ydych yn dyfod megis at fain bywiol a wrthodwyd gan ddynion, eithir etholedig gan Dduw a gwerthfawr. O gynt yr oeddem yn rai a wrthododd Crist, fel sail ein hiachawdwriaeth. Ond nawr, nid yw hyn yn wir. Nawr yr ydym yn bobl iddo. Dywed yma'n etholedig wedi'n dewis cyn seiliad y byd. Rydym yn werthfawr yn rai anfonodd y tad ei fab ei hun, ei unig ynedig fab, anfonodd ef i ddod a thalu'r pris am ein rhyddid ni. Gan nad oeddem yn eiddo iddo, ac yn gaeth weision i'r un drwg, rhaid oedd talu'r pris am ein rhyddid. Dyna chi bris. Mwyn i ni cael dod yn bobl i Dduw, roedd na bris strydfawr yn doedd na. Pris na fedrwn ni beth ei dalu. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu talu'r pris yma. Yn yr adnod hon gellir dadle, yr oeddem yn bobl iddo, ac yn rai oedd wedi derbyn o drigaredd, gan iddo ein dewis ni, ein hethol cyn y byd, ac iddo baratoi ffordd iachawdwriaeth. Mae'n dweud fan hyn, trigaredd oedd, iddo anfon ei fab. Dyna, ni'n gweld y trigaredd fan hyn, pan ni'n meddwl beth oedden ni gynt, a gallir dadle, yr oedden ni wastad yn blant, achos mae wedi dewis ni, mae wedi'n hethol ni, yr oedd yn mynd i ddod, ond oedden ni ddim wedi brofi fe eto. Ond yna yn llawnder yr amser fe ddath i fod. O dyna ni'n gweld trigaredd hyd yn oed cyn i ni brofi'r trigaredd. Yn y ffaith iddo anfon ei fab. Trigaredd oedd iddo gosbi ei fab yn lle ni. Trigaredd oedd iddo ddatgan bod mae ddeiant i'r sawl a ddaw at yr Iesu. Mae'n dangos trigaredd ar ôl trigaredd. Ond hyn sydd yn wir, ni ddaeth hyn yn amlwg yn ein bywydau. Ni ddaeth yn eiddo profiadol i ni. Ei fod e wedi'n hethol ni cyn seiliad y byd, ond nid oedden ni wedi brofi fe. Tan i ni ddod i gredu.
Iddo e wneud yr holl waith o flaen llaw. Iddo drefnu ffordd a chawdwriaeth yn llawn ar ein cyfer. Nid tan ein hael enedigaeth y gwireddir hyn ynom. Ni'n gweld, ond nid ni'n gweld ein bob wythnos, ni'n gweld gwaith y drindod. O'r tad yn dewis yn ein dewis ni, ac yn anfon ei fab i dalu'r pris, ac yn ar Iesu yn talu'r pris. Fe nath e fyw bywyd perffaith yn ein lle ni, fe nath e farw ar y groes, y gosb, dyna'r pris, o rhaid cael gwaed, ac fe dalodd e'r pris, fe dewallodd ei waed dros ni mwyn i ni cael ein maddau, ac yna beth yw'r ysbryd glân yn neud, mae e'n dod ac yn plannu hedyn bywyd yn ein hyneidiau ni. Mae'r ysbryd glân yn agor ein llyged i weld ein hangen am waredwr, ac i weld ein pechod, ond nid yw yn agor ein llyged i weld ein pechod, ac i weld ein caethiwed ni, gynt yr oedden ni'n gaethweisio, nid yn bobl i Dduw, yr oedden ni'n gaethweisio, ond ddim yn gallu weld e. Ond yna fe ddath yr ysbryd glân ac agor ein llyged ni, ac fe welon ni'n twptra'n ffordd ni. Pam roedden ni wedi dewis mynd gyda ffrindiau? Pam roeddwn ni'n gosod ffrindiau a'i barn nhw uwch ben gair Duw? Ac ych chi'n gweld e nawr, ych chi'n gweld y twp tron ar y pryd, roedd e mor real, roedd barn i'ch ffrindiau ysgol a coleg a'r teulu mor bwysig. Pan oedd pobl yn dweud wrth chi, dewch gyda ni, dewch i'r clybiau, dewch i yfed, dewch i wneud y pethau yma. Ac ych chi'n meddwl, wel mae'n bwysig i fi fynd gyda nhw. Nawr, os ych chi'n Gristnogion, ych chi'n gallu gweld, dyna dwp. Dyna ffôl. Mi roeddwn ni'n gaeth i bechod, yn gaeth i falchder, yn gaeth i'r un drwg. Dyna oeddwn ni gynt. Ond fe ddath yr ysbryd glân ac agor llygaid yr enaid i weld yr angen. Trwy ras mae hyn yn digwydd. Dyna i chi drigaredd. Fod Duw yn caniatáu i chi cael gweld rhywbeth lle na fydd yn bosib i chi weld o'n i bai am hynny. Ac mae'r ysbryd glân yna'n arwain chi. Chi'n cofio hyn? Ydych chi'n cofio fe'n arwain chi at droed y groes? Y man lle cymerir baich eich euogrwydd chi a'ch bryntni i ffwrdd. Chi sy'n Gristnogion, ydych chi'n gallu cofio bod yr Iesu wedi cymryd y faich oddi ar eich enaid chi ac wedi hoelio'ch pechod i'r groes. A ydych chi'n cofio hynny, y dydd y deithoch chi fod yn blentyn, yn eiddo, yn bobl i Dduw? Pan sylweddolwch eich bod yn werthfawr yng ngolwg y tad? Ydych chi'n cofio'r adeg pan sylweddolwch chi eich bod chi yn werthfawr? Efallai, fel y mwyafrif, i ni'n meddwl, dydyn ni ddim yn werthfawr i lawer o bobl nag i ni, ond i ni'n werthfawr i un ar un pwysica, i'r gwaredwr, adnod 5. A chwythau megis meini bywiol ydych wedi'ch adeiladu yn di-ysbrydol, yn offeiriadaeth sanctaidd, i offrymu a berthau ysbrydol, cymeradwy gan Dduw, sut trwy Iesu Grist, sylwch. I ni'n gymeradwy gan Dduw, sut trwy Crist Iesu, trwy'r hyn llaw wnaeth e. I ni'n werthfawr, i ni'n bwysig iddo fe, i ni'n bopeth iddo fe. Fe ddath Iesu Grist marw drosom ni. Adnod 6, oherwydd paham y cynhwysir yn yr ysgrythur, wele yr wyf yn gosod yn seion ben congolfaen, etholedig a gwerthfawr, ar hwn a gred ynddo, nis gwaradwyddir. O cyfeirir at y dydd, pan y credom ynddo. I chi'n cofio hynny? Dyna chi ddydd. Dyna chi gyfnod efallai. Falle nid dydd oedd ei rai, falle awr, falle munud, falle eiliad i rai cyfnod. Ond dyna chi gyfnod. Yn dod yn llwythog ac yn flinderog ac yn ofnus ac yn eog. Ydych chi'n cofio hynny? Dyna beth oedden ni gynt. Ond y nawr, ydych chi'n gallu cofio'r adeg pan dath y nawr yn anreal iawn? Pan deithoch chi'n ofnus yn llwythog? Dyna ddydd pan cawswch olwg newydd ar bob dim. Fe ddeallwch yr hyn yw pwrpas dyn. Y dydd honno pan deithoch chi at y groes, ac fe gymerodd Iesu Grist y gosb yn eich lle chi, ac fe roddodd e heddwch i'ch enaid chi, ac fe dywalltwyd ei waed drostoch chi, ac fe golchwyd chi yr euogrwydd y cydwybod drwy y cyfan yn cael ei olchi'n lan, ac yma'n rhoi llawenydd i chi, ac mae'n agor eich llygaid chi nawr i chi weld y pwrpasau Duw ar ein cyfer ni nawr yn gweld fy mod i fod i fyw i ogoneddu ef a'i fwynhau am byth, ac nawr dyna yw pwrpas bywyd, i ogoneddu Duw ym mhob dim, i ddiolch iddo am iachawdwriaeth ac i fwynhau ei bresenoldeb. Ydych chi'n cofio'r pryd hynny?
Y dydd pan daeth rhyddhad o dderbyn y glanhad yma. Y dydd pan llenwyd yr enaid a llawenydd. Adnod 9, eithir chwechwi ydych rhywogaeth etholedig, brenhinol offeriadaeth, cenedl sanctaidd, pobl briodol i ddiw, fel y mynegoch rinweddau'r hwn a'ch galwodd, allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. Ydych chi'n cofio hynny? Ydych chi'n cofio'r adeg cyn i chi ddod yn eiddo i ddiw, yn bobl i ddiw? Ydych chi'n gallu disgrifio fe fel tywyllwch? Yr oeddech chi yn y tywyllwch, yn mynd o ddydd i ddydd, a dim syniad gyda chi, dim clem, dim pwrpas, ddim yn gwybod, a'n llenwi popeth, ond i'r petai chi'n onest, mi fyddwch chi'n dweud yr oedd yn gyfnod tywyll. Mae rhai sydd yn dod yn Gristnogion i gyd yn tystio i'r cyfnod honno, yn gyfnod o dywyllwch. Ac yna falle pan yn agosau at dod i gredu yr oedd y tywyllwch fwyaf di. Mor dywyll. Yr oedd yr ysbryd glân yn dangos i chi gwirionedd y tywyllwch, ac o'r oedd yn dywyll. Ond nid bellach, fel y mynegoch rinweddau'r hwn a'ch galwodd allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef, nawr i chi yn y goleini. O, mae'r byd yn neud hwyl am ben hynny'n dydyn, yr rhai sydd gyda rhyw fath o wybodaeth yn dweud i chi wedi gweld y goleini, ond mae'n wir yn dweud. I chi wedi gweld y goleini. I chi'n ei ddeall e, chi wedi weld e. A pa maen nhw'n gwneud hwyl am ein penni, fe gewn nhw, achos mae'n wir. Mae'r goleini wedi dod, mae e wedi goleio'r holl beth i ni'n gallu gweld, a ni'n gallu dirnad. Pam, achos fe ddeithon ni at groes Iesu Grist, ac dyna i chi oleini. Fe llanwyd y lle a goleini. Ydych chi'n cofio hynny? Ydych chi'n cofio'r adeg pan nad oeddech yn bobl i ddiw? Ydych chi'n cofio'r adeg nawr pan deithoch chi yn blant i ddiw? A fod hynny'n wir ohonoch chi nawr, wel i orffen. Yr hyn ydych chi. Yr rhai gynt nid oeddech bobl, ond y nawr ydych yn bobl i ddiw. Yr rhai ni chawsach trigaredd, ond yr awr honna gawsoch trigaredd. Mae rhaid gorffen drwy ofyn y cwestiwn. Ym mha le, ym mha garfan ydych chi? Beth yw eich sefyllfa chi? Fedrwch chi ddim dweud eich bod chi yn y canol, dyw hynny ddim yn bosib. Rydych unau yn bobl neu ddim yn bobl. Rydych yn bobl sydd wedi derbyn trigaredd neu ddim wedi derbyn trigaredd. Naill neu'r llall, ac y mae yn fater holl bwysig sydd yn cyfeirio at yr eiliad yma, at y presennol. Yr eiliad yma. Am yr eiliad yma, nid chydig eiliadau nôl, am yr eiliad yma, nid mewn 5 munud, ni'n mynd sôn am hynny, am nawr, ble rydych chi arni? Yr eiliad hon, petai chi yn croesi i dragwyddoldeb, yr eiliad yma. Petai hynny yn bosib, petai hynny'n gwybod bod yn bosib, petai'r eiliad yma yw'r eiliad i chi mynd o'r amser i byd tragwyddoldeb. Beth fydda eich cyflwr? Beth fydda'n digwydd i chi nawr? Petai chi yn cael eich galw allan o'r byd yma nawr? Beth fyddech chi'n dweud? Petai hynny yn digwydd? Sawl un sydd wedi gadael? Sawl un sydd wedi gadael y byd yma? O'n i'n cyfat goffa o hanes y gweinidog sy'n pregethu gyda ni yn ystod yr gynhadledd Bob Dickey o America a'r tystio i'w dad ar ôl fe ddod i gredu, sa'n siŵr pa mor agos ar ôl fe ddod i gredu, ond siŵr o fod chydig bach ac yn teimlo yr rheidrwydd i fynd i alw'r teulu ynghyd ac i roi dystiolaeth iddyn nhw ac i ddweud wrthyn nhw am ffordd iachawdwriaeth. A sa'n gwybod pa ddydd oedd e, falle dwedwch chi nos Sul, falle nos Sul oedd e, dwi ddim yn gwybod. Ond cyn y Sul nesaf, yr oedd y tad wedi mynd i dragwyddoldeb. Na'r pwy o wyr, falle bod e wedi dod i gredu, gafodd e'r cyfle do. Fe gafodd e'r hybydd o fewn wythnos. Ond nid yw'n amhosib, o fewn wythnos, pwy a wyr, y Sul nesaf, neu falle bydd rhaid i ni mynd trwy'r profiad erchyll i gyhoeddi bod un wedi gadael ein plith ni i fynd i dragwyddoldeb. Mae hwnna'n digwydd sawl Sul yn ystod ein bywyd ni yn yr adeilad yma. Sôn am unrhyw gapel arall, i ni wedi clywed Sul ar ôl Sul cyhoeddiad o enaid sydd wedi mynd i dragwyddoldeb. Rhai yn ddisgwyliedig, eraill yn sydyn. Petai yn digwydd nawr, gan bod ni yn sôn am ond nawr. Petai yn digwydd nawr. Be fyddai'ch cyflwr?
A fyddwch chi dal yn y tywyllwch nawr? A fyddwch chi dal yn y tywyllwch, yr eiliad yma? Ac os ych chi yn y tywyllwch nawr, fe fyddwch chi yn y tywyllwch am dragwyddoldeb, os gewch chi'ch galw nawr i dragwyddoldeb. O'n i'n gyrru bore yma, ac o'n i'n dod ar y cylchdro y Gerin Tini. Ac hen wraig oedd yn dod, ond fe ddath i allan o'r lôn, a doedd hi ddim yn edrych i'r dde lle roedd o'n i'n dod. Nawr, diolch byth, mae fi oedd yn gyrru, achos bethau wedi bod yn unrhyw un o'r mwyafrif llethol sydd yn dod lawr y lôn Heibion Tini. Mi fydden nhw wedi dod ar y cylchdro lot rhy gyflym. A fydde dim gobaith gan yr hen wraig yma. Bydde'r car, bydde ni wedi mynd syth mewn iddi. Ond o'n i'n mynd digon araf, o'n i'n gallu arafu a dod dim peryg o gwbl. Ond bethau wedi bod unrhyw un arall. Mi fydde'r ddynes honno nawr, prynhawn yma, yn rhagwyddoldeb. Achos mi fydde nghar i wedi mynd syth mewn i'w hochor hi lle roedd hi'n gyrru. Ac mi fydde hi wedi bod yn rhagwyddoldeb. Ddim yn disgwyl hynny, ar y ffordd nôl o siopa ar y sil, siwr o fod, yna beth oedd hi'n neud. Wedi bod i Morrisons i prynu bwyd, a mynd gatre, siwr o fod i cael te bach neis gyda'r teulu. Ac dyna lle oedd hi ar y ffordd. Ond gallase hi fod wedi bod yn rhagwyddoldeb cyn diwedd y pnawn. O, mor hwys, sawl un heddi, ewch chi gatre, edrychwch chi ar eich gwefannau, ac edrychwch ar y newyddion i weld sawl un sydd wedi cael ei taflu i dragwyddoldeb heddi, bore yma, prynhawn yma, yr eiliad dwi newydd ddweud yn y bregeth, mi fydd na filoedd wedi mynd, heb yn ddisgwyl iddyn nhw. Ac os ydych chi nawr yn y tywyllwch, os ydych chi nawr ddim yn bobl i Dduw, ac heb dderbyn o drigaredd Dduw, yna'r hyn fydd yn wir ohonoch chi yn rhagwyddoldeb, y byddwch chi yn golledig. A ydych chi ymhlith yr rhai sydd heb dderbyn o drigaredd Dduw. Yna os felly, ni fydd drigaredd yn cael ei ddangos i chi yn rhagwyddoldeb. Chi'n gwybod sut ni'n gwybod hynny? Y mae Dduw wedi dweud wrthon ni. Mae petai heb dweud wrthyn ni, byddwn ni'n gallu dweud ni. Ond gan bod e wedi dweud wrthyn ni, mae'r unig adeg sydd ganddo ni yw tra bod ni ar y ddeiar a tra bod anadl gyda ni. Does dim un adnod yn dweud wrthyn ni bod Duw yn mynd i ddangos trigaredd yn rhagwyddoldeb. Dyw e ddim yn dweud, mae wedi dweud i'r gwrthwyneb, ni fydd yn dangos trigaredd yn rhagwyddoldeb. Fe fydd yn derbyn yr rhai sydd yn blant iddo, ond yr rhai sydd ddim, fydden nhw'n mynd i golledigaeth. Dyna'r unig sail sydd gyda ni, be mae gair Duw yn ei ddweud. Felly ble ydych chi arni nawr? A ydych yn un o bobl Dduw nawr, os nad yna ni fyddwch yn eiddo iddo'n rhagwyddoldeb. O, maen nhw'n fatebrion bwysig. O feddwl am natur simsan bywyd, o feddwl pa mor agos ydyn ni dragwyddoldeb, un cam yn diwe, un anadl. Dim rhyfedd y difrifoldeb felly. Dim rhyfedd nad ydym yn ymdrechu i'ch adloni chi fan hyn yn y capel. Mae e'n rhy bwysig yn diwe. Dim pwrpas capel yw eich adloni chi, neu'ch peri bod chi mwynhau yr oedfa. Does dim bwriad gyda ni i chi fwynhau yr oedfa. Dyw'r ysgrythyr yn gofyn i ni wneud yr oedfa bod chi'n bleser. Ni ddim yn mynd allan o ffordd i wneud yn amlhyserus, ond ydy ddim yn mynd allan o ffordd i wneud yn bleserus. Chwaith, i ni'n trio bod mor feibledd as i phosib, ond mae'n rhaid i ni wneud e mor real as i phosib i ddangos i chi ddifrifoldeb y sefyllfa. Ei nod yw eich rhybuddio a dangos y ffordd at yr un sydd am ddangos trigaredd. Dyna'n pwrpas ni. Bod y mae yn bosib i ddod mewn i oedfa ymhell o fod yn un o bobl Dduw. Ond erbyn diwedd yr oedfa, eich bod yn eiddo iddo. Chi'n gwybod bod hwnna'n bosib? Mae yn bosib bod yn un sydd ymhell o drigaredd Dduw. Ac efallai yn un sydd yn gwrthod ei drigaredd. Ond cyn diwedd yr oedfa, yn un sydd yn llawenhau am drigaredd a gras Dduw. O, na fyddech chi'n dod ato felly a chyffesu eich pechod, ac i farhau o'ch pechod, a phwyso'n llwyr arno. Dyna yw'r cyngor sydd gan gair Dduw. A byddwch chi'n dod at Grist a chyffesu eich pechod, i farhau o'ch pechod, a phwyso'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. A chi'n gwybod beth sydd yn digwydd pan chi'n dod at Iesu yn y fath ffordd? Yna fyddwch chi'n gallu darllen yr adnod yma, fydd yn wir amdanoch chi. Fyddwch chi'n gallu cofio nôl y rhai gynt, nid oedd eich bobl, ond y nawr ydych bobl i Dduw.
Yr rhai ni chawsech drigaredd, ond yr awr hon a gawsoch drigaredd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy drigaredd, ac felly yn gweddio y byd na'r rhai yn cael profi o'r trigaredd hwnnw heddiw. Yr eiliad hon hyd yn oed, ac o'r eiliad hon ymlaen yn dod yn blant i ti. Felly o Dduw, gweithio yn rymus er clod i enw. Ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harbyd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 44. Fe enaid bendithiau'r arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd. 44, gywn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist, a'n chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.